Pasèra sè koca' santrè ongghu nèka? Wal ihtimam bi tarkil kabair, memperhatikan untuk tidak melakukan perbuatan dosa-dosa besar. Ya, kèng, dosa besar nèka untuk dihindari, Pak, berrâ', polana sesuai bân napso. Sesuai bân napso. Mangkana sampè' mangkèn nèka èusaha'aghi laonan. Ghun laonan. Mon ghulâ sèttong ghun sè mator ka sampèyan. Empèyan mon alakonè dhusa nèka, nyamanna nèka sakejjhâ', modorotna nèka abit. Azina umpama. Nyaman sakejjhâ', palèng la 10 mennit. 10 mennit palèng. Mon dâlla 2 jam ngènom napa, ya. Tapè congo', modorotnya, bahayana luar biasa. Salah satunya apa? Akan mendatangkan bencana alam. Ma dhaharat fihimul fahisyah illa fasya fihimul maut. Bila satu kaum itu sudah tampak perbuatan zina, pasti akan tampak banyak penyakit dan musibah-musibah yang akan banyak menyebabkan kematian. Nèka la bânnya' kabhâr mangkèn. Napa? Gempa megathrust. Wuh, ngètèk nèka. Ngètèk nèka. Arè biyasana mon bâdâ kabhâr ta' nyaman nèka, insyaallah masjid bânnya' sè possa'. Jhâreng masjid nèka possa'è mon la para' musibah. Mon adâ' musibah ta' patè bâdâ ka orèng ka masjid. Makè yadâni ta' patè entar. Makè Jum'atan, ya, mon teppan mosèm lako, malarat, ètanya'aghi, "Ta' ka Jum'at, ko'?" "Mo-temmo marèn." Orèng nèka mon èjhâk-ajhâk, tèngghu jâwâbânna. Mon jâwâbânna sèpa', ghuru-ongguwan. Conto, ghi. Pasa'an Ramadan, paèkoca', "Apasa'a bâ'na?" Jhâ' rèng bân nokanè. "Makè kapatèya pasa'a." Ghuru apasa, ghuru. Mon sènèng, "Apasa'a bâ'na?" Jhâ' nokanè. "Motem." Mon parappa'na ta' patè panas, terros. La, ghuru, ta' osa soro, ambu dhibi' ghulâ, ghuru. Padâ bân kèyaè madhâbu ka ustad, "Ustad, sampèyan la omor bârâmpa, Ustad?" "Sagâmè' kènto." "Ta' kabina, Ustad?" Tèngghu jâwâbânna. Mon la jâwâbânna sanèka, "Bâdâ, Kèyaè." Lekkas kalowar. Mon sanèka, "Ta' kabina, Ustad." Korang parèksa abit, ya. Orèng apa jân jâwâbânna? Bah, èngghi. Kan sampè' bâdâ kalimat, "Man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu," kan. Mon bhâghus lebur wal-awwal, nyaman dâ' budina. Orèng nè kan nyapa jân motivasina. Empèyan ka kanto kan andi' motivasi, empèyan andi' pangaterro. Mon ta' andi' pangaterro, dhu dâpa' ka kanto. Bhender? Napa pangaterrona empèyan entar pangajiân nè? Barokah. Ma' nèng sèttong sè ajâwâb. La, oh, lo Kè Musleh. Bâdâ remma' ko, Pak. Èngghi. Adhu, èfotowa. Jhâ' ma' jur-jujur dâ' dinna'. Dhâddhi, empèyan ka kanto ghun entar moto Kè Musleh. Adhu, ya Allah, èngghi, kowa. Adhu, TikTok. Sahabat YouTube. Heeh, iyâ.